Aonghais, dè do chor? Ah, deagh chor, aige. Deagh latha. Ò, 's e, 's e, 's e. A bheil sgeul air an aiseag? Ò, Dhia, chan eil. Cò chluich an seo, tì? Thàinig aiseag math an-dràsta. Hiu, cha tàinig 's cha thig. Ò, clàr ama agam an seo. Chan eil air a bhith seo bhon mhìos. Ò, Dhia. Cuiridh mi fòn dha mo bhràthair Malaig, chì sinn dè thachras dhan aiseag an-diugh. Sin thu, a Ruairidh, ciamar a tha thu an-diugh? An do dh'fhàg an aiseag? Dh'fhàg, mar a dh'fhàgas i a h-uile latha. Tha an sgiobair agus an sgioba a' cur fàilte oirbh air bòrd a' bhàta-aiseig Loch Nèabhair. Tha sinn an dòchas gun còrd an turas ribh, is gun ruig sibh ur ceann-uidhe, no àiteigin a chòrdas ribh co-dhiù. Ò, sin e, sort sin. Aye, ceart. Sin e. Aye, sin e. Fàilte. Ciamar a tha an diabhal seo ag obair? Ach, chì sinn dè thachras. Sin e, a Dhòmhnaill. Dè? Dè tha thu a' dèanamh? A bheil sgeul air an aiseag an-diugh? Dh'fhàg i seo a' chiad car sa mhadainn, is abair thusa gu bheil fìor dheagh latha againn an seo. Ò, deagh latha againn an seo cuideachd, a ghille. Ach thionndaidh am bàta mun cuairt 's chaidh e air ais a Mhalaig. Chaidh e a fhuadach a' feuchainn ri tighinn a-staigh dhan chidhe. Thàinig an tè seo a-mach 's chuir i stad oirre. Cò bha sin? Smaointinn gur e Sèar an t-ainm a bh' oirre. Sèar cò? 'S fhios agad dè, b' e siud an sgadan a bu mhotha a chunnaic mi riamh. Bha i cho mòr seo, fhios agad. Ò, bha i àlainn. Slìobh botal a bhroinn. Ò, thig am fòn, thig am fòn. Ò, hello. Hello. Hello, a Mhurchaidh. Hello, Dan. Tha mi a' dol air ais gu Malaig. Chan eil fiù 's sgeul air an-diugh. Dè tha Malaig? Chan eil fhios agam dè bha ceàrr air an-diugh. A-nis, sùil air an dìde sìde, an seachd sìon againn le Rann Ghèile agus an Deàrrsadh-uisge. Latha fìor fhliuch anns an t-sìl a bh' ann, ach dearg ghèile a shèideas air feadh Alba an-diugh. I aig fìor neart gèile dha mòran, ach neart stoirm mu chladaichean an taobh siar agus anns na h-eileanan. Bheir an droch shìde seo buaidh air siubhal le drochaidean air an dùnadh, aiseagan dheth agus cothrom air tuiltean far an tig stuaghan thairis nan oirthir. Mar sin, bithibh air faiceall, latha fiadhaich robach romhainn le neart gaoithe de chòrr is 80 mìle san uair aig amannan. Sin agaibh an dìde aig 10:03 mionaidean às dèidh na h-uarach. Ò, cha chuireadh sìon geal air an aiseag an-diugh. Tha i gu math. Ò, deagh latha, deagh latha againn, ò, tha i dìreach àlainn seo. Chan eil fhios agam dè tha ceàrr air. Flat calm an seo, Iain, flat calm. Cuir fòn gu do bhràthair, a Mhalaig. Mise air a bhith a' feitheamh fad na seachdain ris an tràth ùr agam tighinn air an aiseag. Hello, Eachainn. Dè th' agaibh an-diugh? Hello fhèin, Alasdair. Uill, chan fhaigh sibhse i co-dhiù. Chaidh a chur gu tuath, tha i ag obair air seirbheis eile a-nis. Seirbheis eile? Cha mise, feumaidh na boireannaich a lorg mi air an eadar-lìon an latha a-rèir. Hello, Gilleasbaig. Ioseph. Tha, ò, fuaigh, leig sin. Tha droch naidheachd agam dhut. Tha rudeigin air a dhol ceàrr air an einnsean. Ach dè a-nis? Ah, Snod. Tha rudeigin air a dhol ceàrr air an einnsean. Oh, you. Air an einnsean. Och, dè nì Calum às aonais an drathais ùr aige? Right, aye, seo e a-rithist. Inbhe Pheigi, tha an latha air tighinn, tha an aiseag air bàrr nan tonn a' falbh a dh'Uibhist cho luath 's a dh'urrainn dhi. Taing do Dhia, faigh mi sealladh air a' bhoireannach seo mu dheireadh thall. Ach, seo, làn de shabaid cuideachd.